Цхинвалы районы Уанаты хъӕумӕ ӕввахс арӕзт цӕуы ипподром. Ацы проекты автор у президенты цур сывӕллоны барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Цхуырбаты Татьяна. Уый хъуыдымӕ гӕсгӕ, ипподромы стыр ахъаз фӕуыдзӕн йе нӕниздзинады тыххӕй чи тыхсы, уыцы сывӕллӕттӕн. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй сын районы администрацийы къухдариуӕгад баныфсӕвӕрдта, кӕй сӕм фӕкӕсдзӕн техникӕйӕ, цӕмӕй ипподромы алфӕмбылай дӕр хӕрзарӕзт ӕрцӕуа. Дар нам было, были переданы пару лошадей благотворителям, который захотел остаться неизвестным. А для того, чтобы лошади были у нас здесь на ипподроме, чтобы дети с ними проводили свой досуг. Вот. И за это ему, конечно, очень огромная благодарность, что вот так поддерживают люди нас именно вот в таком хорошем проекте. Но, конечно, вот я же говорю, столько радости сегодня мы испытали от того, что вот у нас пополнился еще запас лошадей, которые будут радовать наших детей. Ипподром арӕзт цӕуы бӕхдарӕг Къӕбулты Ренаты фермӕйы территорийыл. Иппотерапияйы центр саразыны нысан у къуындӕггӕнӕнтимӕ сывӕллӕтты, ӕнахъомты ӕмӕ ӕвзонг адӕймӕгты физикон, психосоциалон ӕмӕ хисӕрмагонд реабилитаци, адаптаци ӕмӕ интеграци хосгӕнӕн бӕхыл бадын кӕнӕ иппотерапияйы фӕрцы. Ӕрӕджы ипподромӕн цалдӕр хӕрзгӕнӕджы балӕвар кодтой бӕхтӕ дӕр. Афтӕмӕй уыдонимӕ фӕлварӕнты рӕстӕджы сывӕллӕттӕн уыдзӕн хорз зӕрдӕйы равг ӕмӕ ӕмткӕй хорзырдӕм бандавдзӕн се нӕниздзинадыл. Почему не открывается ипподром уже такое время, когда уже как бы он должен был открыться, потому что территория нуждается немножко в обустройстве. И глава Цхинвальского района нам пообещал, что он нам предоставит технику для того, чтобы была убрана территория уже облагорожена к открытию. Есть еще небольшие технические проблемы, которые тоже также в стройке нуждаются. Это немножко застройка самих конюшен для того, чтобы лошади могли перезимовывать, зимовку проводить. Вот. И в ближайшее время, вот когда будут все эти работы закончены, то будет уже большое открытие ипподрома. Ипподром ӕппӕт хъомысадӕй куы скуса, уӕд ардӕм сӕ бон у ӕрбацӕуой ӕмӕ сӕ рӕстӕг арвитой бӕхтӕ ӕмӕ ацы хуызы спорт чи уарзы, уыцы сывӕллӕттӕ дӕр. Оттаты Алена, Гасситы Арсен, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон.